Ian ong·a iPhone 12 fair condition. Da·o an·ching joljol unboxing ka·anggen. Fair condition-ode kalal tangkalarang donggen. Banoba matchitarang donggen, alamalade. Indiba phone-de ekdom tip-top ong·akon man·gen romo. Indigimin nikna gita man·gen, bag man·gen. Aro fair condition, superb, good-ode charger adapter man·gen. Aro ini ning·ao charger cable-ba dongpenga. Tension free. Aro jasa jagri jakkalemung nosto ong·aoba bisongna watatpilna man·a iakode repair ka·na gita. Jemangan angona order ka·emung angona watatengachim, ia manderangna ia phone-ko watatgenba mo, ia manderangde jensalo nosto ong·jokode, angona bisongni simuo watatpilna gita nanggen. Uijok. Fair, good, superb-nikode an·tangni address-ona direct order ka·ataibo. Unode jamela dongjawa. Direct anga call ka·emung pick up ka·na aganatna man·aigen. Unigimin na·song fair, good, superb condition-niko direct na·songni address-ona order ka·ataibo. Maiba kai nosto ong·a, maiba kai jasa jagni jakkale nosto ong·a ong·ode, na·songna direct anga call ka·arimingnade, bisongko pick up ka·na gita aganatna man·aigen. Indiba angni address-ona order ka·emingnade, nang·ona watata ong·ode, angni address-onikosa bisong pick up ka·genba. Unigimin na·songde angnade simuo watatpilna nanggen kode. Uijok, unigiminsa na·songko aganenga. Fair, good, superb-nikode an·tangni address-ona order ka·ataibo nimna. Ian adapter man·chapgipa, ini ning·ao iano phone donggen. Iano SIM okgipa donggen. Ini ning·ao charger cable-koba man·chapgen ne ripengrang. Charging-na nangjawa. Grade A, B, C plus dakgiparangniko ra·ode charger-rangko man·chapjawa. Ian ong·a phone. Ian iPhone 12 fair condition-ni ong·a. Camera-o kalal tangkalako man·biaming, ia changde gital dakako man·ade. Ia phone-ni condition-ko nina skang, an·ching iako niangskana. Damko skang, 19,605 ga·akane total. Fair condition. Damde up down, up down dakaiane. Maiki gimikni daman dingtang dingtang ine inaba donga. Fair condition-ko ra·giparangni. Manede dam up down, up down dakaia ripengrang ne. Neming indis ga·aka, neming ian nikna gita man·gen iPhone 12, 64 GB, fair condition, black color ne. An·ching da·o joljol niangna ne ia phone-ko. Nikna man·gen, matchitaba dongjawa, alamala ia kalal tangkalama, o kalal ong·jaiaba, sticky dakgipasa. Ia nikna gita man·gen. Emo. Ia SIM tray-ni kalal tangkalaha. Indakeming iarang. Mo. Iakode kabal tiki jakkalode maiko nikatgenkora. Aro ia changni camera-ba kalal tangkalgija sokbaa, ekdom nama gitaljak daka sokbajok, fair condition-ni. Display-ko niode display-ode mamingba matchitaba dongjawa. Mainoba ia fair condition-niko jakkalgipa manderangde gimikan temper glass tekia jakkalgenro ine a·sel. Mo, nikna gita man·gen, gimikan tip top. Degima an·ching da·o camera-ko nigen. Skangba an·ching battery percent-ko nichengna. Battery percent-ara baita donga. An·ching battery-ko da·o anga open ka·atenga. Degima battery health 100% donga ronga battery health-de. Indiba ide 100% ong·jawane. Ide fake-sa ong·gen, ide fake-sa ide. Iade ini original-ko da an·ching da·o laptop-o check ka·gen. Na·songni gisik ra·bone 100%. Original battery-ko da an·ching laptop-osa nika, battery de boost ka·ajok iade ne. Anga na·simangna ia camera-ko mesokatenga, ian iPhone 12-ni, na·song nikna gita man·gen. Camera. Ian wide angle ong·a. Video-ko an·ching niatna, video ian video ong·a. Ian wide angle video ong·a. An·ching zoom ka·atna, zoom na·song nikna gita man·gen. Mo, an·ching da·o joljol iko laptop-o check ka·na mo. Da·o anga iako laptop-o check ka·gen. Anga live stream ka·miting somaichim, degimingade green screen-rangko donaenga. Asolde knalo ia phone-ni malikara knalo ra·na iba namengana ro. Degima da·o tekataha. Knalo bia anga ra·aigen nitengaro. Degima da·o check ka·a galatna mo. Battery 100% ba mo. Ida 100% ong·jawane ripengrang. Anga na·songna da·o joljol mesokatgen. Ia ini phone-ni battery-ko. Na·simang nikna gita man·gen. Ian iPhone 12 black color 64 GB. Phone-ni battery-ko na·song nikna gita man·gen. 81 ne ia. Iani original battery-de 81-san donga nikengama, ia nikenggen. 81-san dongane. 1251-sa chang ia battery-ko charge ka·ani ripengrang. Battery-de original-an dongaengamo. Ini kride an·ching da·o ia report-ko niatna. Report-ko niaode indake mesoka ong·ode, iakode na·simang phone-ko cable-ko okeming tekpilatbone nige. Ige mana da tekpilatgen. Tekpilata ong·ode ia direct gri gari ong·pilgen. Unigimin da·ode an·ching iako check ka·na gita man·aigenok. An·ching report-ko click ka·gen. Da·ode man·aigenok, sengbo. Ia report ong·ahamo. Unigimin an·ching nikna gita man·gen. Report-oba 98 score man·a dongkuenga. Gimikan camera ba display ba gimikan original dongkuenga ine ripengrang. Nikna gita man·gen. Camera-rang gimikan original dongkuenga. Da·ode kali battery charge, full charge ka·e donsona. Nike fair condition-niko na·song fair, good, superb, nambatgipade superb condition ine. Nambatsranggipade indiba dam bataiwade. Unigimin uko ra·aibo, ekdom tip top condition-ko man·aigen na·sim. Uko knalo bia ra·aigen na. Video-kode inon bon·atainok, order ka·na skode angni WhatsApp number ong·a. Order ka·na gita man·gen, iPhone-kosan ong·ja, gimik phone-kon man·gen. Gimik brand-ni phone-kon man·gen ne. Unigimin grade C-niko order ka·na skama, uade grade A-oni B, C plus dakgipade salgnihan warranty donga ne. Indiba ia fair, good, superb dakgiparangde jadokma warranty donggen. Tension free, mikchipile ra·ataibo unikode. Indiba grade C plus, grade B dakgiparangnikodo salgnihan warranty donganigimin risk ra·na gita nanggen. Indiba jajrengna nangja, na·songna phone switch on ong·gijarang ba QC report-o sea donggijagiparang nosto ong·a ong·ode, ikode return ka·na gita man·pilaia ne ripengrang. Mamung dakgipa jamela dongna nangja. Anga baitaba sakgnikode return ka·eba on·aha. Total gimik sakbonga ong·ahako nanga. Tangkaba refund ong·a. Ia aro gital order ka·atpilaia bisong. Ua tangka refund ong·ani ja·mano aro warranty gnanggipa mandeba saksa nosto ong·a, camera blur ong·a. Ukoba anga watatpilemanade sokbapilahamo. Unigimin name sokbapila iarangkoba anga gimikkon dakmanaha. Experience ong·e nikanigimin na·songni phone-na na·simang mamung dakgipa jajrengna nangjawa. Anga na·songna jedakgipa dakchakna gita jotton ka·aigen ne. Order ka·atna skode ian angni WhatsApp number ong·a. Ia WhatsApp number-na message ka·ataibo. Na·song YouTube-o comment ka·enga, iako man·genma, uko man·genma ine sing·atenga, indigita angade reply ka·na man·jawa. Na·simang WhatsApp-osa message ka·atbo, unode anga na·simangna reply ka·atgen ne. Na·song mai phone-ko nanga aganatbo order ka·e on·ataigen. Na·songni address-ona direct-ba man·aigen, angona order ka·eba watatnaba man·aigen. Indiba angade Tura, Williamnagar, Phulbari, Baghmara dakgiparangnasan ade watataia. Indiba direct order ka·atna skode order ka·ataibo. Angona order ka·atangode somaiba cha·gen. Aro angna somaiba on·na nanggen. Unboxing ka·narang, check ka·narang gimiknarang aro mo baksana extra-ba gamna nanggen. Gari bhara gimikna ne. Sakantikon mitela.